besi guri etton. Hini sini homole ama Buddho Issor bad dinei de Pudutto Sotpad desona hocche de 600 bojor poredi, Christian dhormo iya agedi, before mane hi hoide 600 bojor. Tar pore Islam dhormo agedi 650 bojor. Islam dhormo agedi Buddho Pudutto Sotpad bujei dede jonmo chokro bo hi? Ei prani sogol pithibit debota, Brahma, manuj, kit potongo, poju pagi, indi guri jonmo hona banai. Ei je hodan Buddho dhormo ane, jokhon bekka gore, tara ni stand guri, guribo na bone. Ei, mane, haje mane hono bekti do dhormo nange tara sini bekke diye moto Buddho dhormo tarar hono iye nei. Place nei diye. Tar pore ei je te Buddho hoyede, jonmo pijone hi age? Mui ete duk pangor. Anekajātisaṃ jaraṃ chandabhisaṃ anebhisaṃ. Gahakārakaṃ gavesanto dukkho jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi. Sabbate phāsukabhagga gahagutaṃ visaṃsitaṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Jekke Buddhotto lab gurilo, trijina obidya jina hoi gocche. Te Buddho hotte hotte hi, anekajātisaṃ jaraṃ. Jati mane jonmo, oneka mane bohut, bohut jonmo hoide mui loyong, uncountable rebirth mane loyong mui. Te uncountable rebirth more hona baneye? Hon Issore banelode? Jodi Issore banande oi, hon jagat ukko Changma, Issor badillo torka torki gotte gotte hoide bole, "Accha, tumi Issor bises goro. Issor te age, age ai. Issor bo mabo hona, bappo hona?" Hoide bole ekka soda hoda, iya, sulo buli oye. Hi uttor dibo hoi no pare. Orthat Issoro bap hona, ma hona, tara hoi no paron. Hintu Buddho dhormo hoi pare. Te Buddhor ma hona, bap hona, Buddho do proman. Tara hona banai, sristi gore, siyano Buddho hoi dilo avidya sankhara. Te avidyattun sanskarer sristi oi. Te ecche, te Buddho manob sristi sombonde se ekko gatha loi buji dilo de ai. Mui je eto jonmo hoide nejeyong, more hona baneye? Chandabhisaṃ anebhisaṃ, hakke debo logot, hakke Brahmo logot, hakke manusso logot, hakke opai, mane jibone motto bhromon gora pocche. Chandabhisaṃ anebhisaṃ. Ei sini mui gobesona gojjong. Ei je mane mo hiye Ponchoskondho goran hona banai, hon hali hojja banai Ponchoskondho goran. Te se hali hojjare mui gobesona gojjong. Ei, te gahakārakaṃ gavesanto dukkho jāti punappunaṃ, jonmo ona puno dukkho, siyan duk, duk, dukkha, dukkha ta. Puno puno jonmo onan dukkojonok. Te siyan mane mor gobesona gojjong. Gahakāraka diṭṭhosi, hona baneye tara mui lab peyong, tara suk peyong toade toade. Sala iyot no lugiya hocche. Puna gehaṃ na kāhasi, tara mana guri dong, tui ar banei no paribi ar. Tor adi ar sur mar guri dilung mui. Tor ade hilo banai, tor bej, purol, adara, buddu, mugor, ba hi hoide, korat, badali, bej, bej, mane sur mar guri dong. Tui hine, tui hene ghor banebe? Puna gehaṃ na kāhasi, sabbate phāsukabhagga gahagutaṃ, sabbate phāsukagat mane bhagga, tor mane somosto adi ar somoh banei dong mui. Gahagutaṃ visaṃsitaṃ, odo tor ghor banana tor no obo ar, tui ghor banei no paribi ar. Ar je banebar hono hatiyar nei, tui ebar banei sa, tor sada mai banei paribi ni. Visaṃsitaṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃ khayamajjhagā, mor chittottun sanskar nei ar, avidya no thana pore, sanskar sunyo oi jiyegoi. Avidyatveva asesa viraga nirodho, saggo paṭinissaggo mutti analayo. Ikke amar mukti lab oye, mui ikke onaloy, mor hono avidya sanskar mor ugure adhipatto guri hissu nei ar. Mor trishna nei, sunyo oi jiyegoi. Avidya nei, ogyan nei, trishna nei ar. Hono jagat mui them. jonmo lom, raja dhoni om, debota om, ei sei noro nari om, mor hono sini trishna nai. Aje jokhon trishna nai, obidya nai, boliya trishna nai. Te, mane bisangjitang, mane mor monane ham no gore ar, bisangjitang mane sanskar no gore ar, obidya nai, te ham no gore ar. Ei bisangkara chittang, bisangkara, ei hoide osongskrit chitto, te siyot trishna thei no pare, trishna hojiyegoi, obidya nai. Ei je dhoron obidya nai, abidya nirodha sankhara nirodho, obidya mor ogyanan nei ar, mui ham no gorong, manje hi loi ham goronde? Lobh loi, hingse loi, ogyan loi ham goron. Na, ja ham age, ja ham age. Hingsa somprojukto, lobho songjukto, mithya ditthi songjukto loi ham goronde. Te sini loi ham golle hi oi? Muyana sristi oi. Porisonni sitto utponno oi. Ei jette mane abidya jon nei ar, abidya nirodha sankhara nirodho. Mor jon ogyan nei, mui lobh hingsa ogyan sanskar no gorong ar. Sankhara nirodho, sankhara nirodha, muyanang nirodho, ar jonmo obode sitto nei ar. Bigyan. Tahole bigyan nei, monan se monan nei, jenore hoide consciousness, relinking consciousness, hoide senore hi aro jonmo bai thake monan, se monanore hoide bigyan. Puno jonmo obar lai saide, mole male ito jonmo dide, o bigyan no agede. Te songsar gojje de, songsar gojje ogyan age, te bigyan no thai. Iyot, iyot ta mane obidya nei, songsar no gore. Lobh hingsa ogyan etan nai. Aje puno Buddhotto puno jonmo bigyan no nai. Te bigyan no ole nama rupa nirodho. Te nama rupa nei ar. Nam rup tomar degede hi egan? Char bhag bhoitik ja dega jai. Ar char bhag hi hoide mental. Name and body diyan, nam rup. Tomar agede ei matro astogan age tomar jinis. Tumi jodi hoda noi, tale pholna, tui honna, no sinile ai, tui honna. Mui bele Jodu ai, mui bele Modu. Oi, ni Jodu noi, jen noi, noi. Oi, omugo bode Jodu, omugo bode Modu, Jodu Modu oi de. Na, na, mui no degong. Jenibo hotte mui to no degong. Tui honna. Bele iyan degong. Mui degonge tore sari dhatu. Mane sari prokriti dhatu. Te hidikke prokriti? Madi ek bhag, pani ek bhag. Pani olode 12, mane madi olode solid thing. Solid thing olode mane 20, mane iye 20 bhag. Solid thing. Se ek bhag. Pani olode 12 bhag. 12 mane babotte torol jinis. O siyan pani ongso. Tahole drobon shokti loi te ham gore. Siyen ekkan to hiyanor moddhe age. Ar ekkan agede sari prokar agun, tejo shokti. Ser prokar agun age to hiyanot tui je mui hojje jot. Tar pore boiyer agede soi prokar. Siyen onek bekka siyen. Ei 40-an jinis age dhatu. Mane nissotto, nijjibo, sunyo, sobbani pranayam. Jibo nei, sotto nei, bek pranigun tara sunyo prani. Nissotto, nijjibo, sunyo, sobbani pranayam. Sunyo bale hitte sunyo? Segane hi? Dhatu sara hi agede? Tahole ei je hi hoide ser bhag mane bhoutik podartho, ser bhagottun adeksan rup age. Bekka hole adeksan rup, ekka somoy lage. Abhidhormo bekka. Tar pore ei seran tar dhormo olode kothin, torol, ushno, bayobiyo. Mui je mui mui honde siyot ai agede. Kothin orthat sokto ongsogan hoide kothin. Tara hoide prithibi ongso. Torol hoide pani. Paniyanor ongso 12 prokar. Siyan pani ongso. Tar pore boiyoro aguno ongso ser progar. Action gore, ta ham gore, ser progar agune ham gore body anot. Aro so progar boiyore ham gore. Tahole e seran olode bhoitik. E seran. Bekke gurile onek somoyor proyojon.